Leishiya member saikorali, latluida Khrista mingli welcome sādalei. Thuikahai hapta khani ila Sunday miss sāhaira. Sunday kharepā chi phasā maringphāthuda makārarthura. Kakhane Sunday pava shimshong program leikahai vang eina i shim unglaga ngayā pung 10li kharāna. Varena lumashanmida, kaikhada khikha maleingasakla, tacham taram eina thanrāmi saikora vangda ningshiya, kala church yaonao saikoralila, iwui absence li Varena ngakuimida, kaikhada khikha maleingasakla, tacham taram eina leisā khangasak katongawui vangla, Vareli ningshilāka. 2023 zingkum hi, Varewui vang ngasāra, Varewui vang kharinga church ngasāra, kala zingkum hili Khristawuili angayung sākhuititlaga kharinga zingkum ngasāra da, rooted in Christ zingkum ngasāra da langzing kahaiya zingkumna. Kala zingkum hiliva manglārinwui shongza hila ithum akashida ngayoyang chi atam ngasāra da, revival ithumwui crusade la, spiritual or gospel crusade la ithum sākhavai langchin sāhaidalei. 25, 26, aja kachāng hiwui 25, 26, Saturday, Sunday na. Chi ithumwui media team nala advertise sāmamandalei, chipa chi note kasāmilu, nathumwui vangna, ithumwui vangna. Chieina shimshongwui eina masot khonda aruihon, ashi shanao mati phangā Vareli hamsanglaga athumwui testimony eina Varewui kharinga tui shāki sāda effective sālāk eina leida khalei athum tāra. Dorka Community Church wui pastor tāra. Chieina, chiwui vang ithum seihā sāsa, chiwui vang ithum seihā kasā eina ngarailaga sokhami atam ngasākhavai ithum hotnalāksa. February 14, Valentine Day na. Achikumva church na machuklaga Valentine Day hi ithum mi akha khanina mamayonhaila, kha achikumva ishi church wui yaron ngalābingli church na mayonmisa da tāhaidalei. Chieina nathumli dinner akha arrange sāmira. Varewui kharinga tui share sālaga, yaron ngalā sāda leilaga, kathāda mirin ringra, life partner kathāda phāra, mirinwui kashok kazang chi Varewui kharinga tuina nathumli share sāmilaga, hithāda ithumwui shimpan hi mashunglāk eina pankhavai vang church na chiwui special concern leida. Kala administrator akha sāda, yaokhamā kasāda ina thāda shakzā rāmikahaiwuili yanglaga, kathara sakzat khuilaga, ithum thāda Vareli honor makasāla thāda leipapama. Chikathā shimphung chieina, shimphung sākha atam tharan, ithumwui society la mamakangmana, shimkhurla mangazipmana, Varewui shimkhur masemkapaimana. Chieina chikathāwui burden leihaokida, Valentine's Day hili yaron ngalābingli special sālāk eina church na ngarānmilaga, nathumli dinner akha host sāmikhavai langchin sāhaidalei, atam chi save sāmihaisālu. Vareli ningshi, zingkum hili ot manga hithāda kachungkha, hithāda khuikhavai sāda khalei hili, ithumli masi masā makatharwui einala, ithumli yansāhaidalei, ithumli sākachatwui einala, ithumli yansāhaidalei, kala ithumli makaphā chinala, ithumwui alungli nganang ngachaikhavai, kaikakhavai, yang role ngareolaga, zingkum hili makaphā china, church wui kharing chi maungshungkhavai apong kachungkha einala ot sādalei. Hapkhanoda khalei makathara manglāna, ithumwui member bingli hapkhanoda khalei, hishong chishongwui chānpaola kachungkha shādalei. Chieina, zingkum hiliva ithum manglāwui rai ngararki kaja zingkumna. Ning khariklāk eina, Vareli seihā kasā eina ngasoda, zingkum hi ithum phikar vākhavai sāsa, Varena sokhamiya zingkum ngasālākranu. Arui ithumwui Prohowui pā jati masingkārlaga, teomeikha thāda thāda hāngngai. First Corinthians wui 11 wui 23, 25 li pākhayang atam tharan, the institution of the Lord's Supper da sāngailei. First Corinthians chapter 11, verses 23 to 25. For I received from the Lord what I also handed on to you, that the Lord Jesus, on the night when he was betrayed, took a loaf of bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body that is for you. Do this in remembrance of me." In the same way, he took the cup also after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me." In remembrance of me. Hi pākhayang atam tharan, Prohowui pā zat khuikhavai table li kharā atam tharan, nathumna khamui khuida kashai atam tharan, nathumna tengkot singda, takhatheiru hi khamang atam tharan, ili phaningunglu da sāngaidalei. Khiwuivang eina ili phaningunglu jikhala jiakha, ana phuphayāmi kahai chi aman lei. Leimamangli phuphayākhami maningmana. Kala hili kahāng atam tharan, writer paina khi hāngkhala jiakha, khamui eina takhatheiru mention sādalei. The bread and wine specifically mention sādalei. Khiwuivang eina the bread mention sākhala jiakha, bread hina Jishu Khristawui asāna. Jishu Khristawui phasā hi Jishu Khristana abuse masāmana, masākhamangmana. Zāngai, mangngai, phasāwui khamathang khamarang sāngai chi sālaga ana abuse masāmana. Awui phasā hi tharzari eina hai. Awui khamor eina kakhā tui mashokngasakmana. Mili phei ngaphok khavai, shitkasangli stumbling block sākhavai mamatuishokmana. Kha awui khamor eina kashim tui, awui khamor eina semkakā tui, mibingli shinon kakā tui, konglui kahai avānaobingli maishi khangasakwui tungli maishi khangasak pa maningla khāngmathot khami, awui khamor eina shokngasaka. Avānao akhui shitkasang ngazan kahai atam tharan, awui compassionate heart chieina ana pheikālaga, ana Varivarana ali mikahaiya yang pangshap phasā chieina, ana otram ngathuda, Varivarawui vang otram ngathuda somi ngasāngasaka. Mibing saikorali leishi, mibing saikorali ishi ashi makhaimana. Okthuida leilaga ana Avāwui kaphaning chi sāi, awui kaphaning masāmana. Ana ot akha sāhaora kaji atam tharan, Avāwui kaphaning chi ngarumngasaka, ngasunngasaka, connect sāngasaka. Kala mibingli khamashung khangarong apongli ana thanmi. Awui phasā hi chithāda sāda perfect, mathālāk eina mayonlaga, pharilaga, ana care khuilaga, awui phasā tongtingda ana phuphayāmi. Chieina ithumna Jishu Khristawui phazatli, Lord's Table li kharā atam tharan, hey, iwui mirin ringkathei kahai chi nathum phaningunglu. I mirin maringphāphā makho. Ili Varivarana mikahaiya mik, khanā, morchai, malei, wuklung, ningpam katonga ina abuse masāmakho. Kha khamashung pongli ina shichinlaga, iwui phasā tongtingda Varivarali chikatlaga sacrifice sāmikho. Chieina nathumna table tungli kharā atam tharan, nathumla iwui mirin tamshukhavai nathum hotnālu. Kala athang pākahaili, "Do this in remembrance of me." Ili phaningungkhavai, and do it as often as possible. Sāpaikha kashap eina tangda toida sālu da sāngaida khalei khiwuivang khala jiakha, mikumowui memory hiva Shulāka. Arui hāng, arama malaira. Isharnaobingli chieina malaihaipai shina, malaihaipai shina, khavailila, akhunglila, door post, bed post. Khaleila, katongali, Varivarana sāmi vāmi kahai chi, mamalaikhavai, thāsanglu, thetlu, remind sālu, piura kaji atam tharan, thuira kaji atam tharan, hāngmachinlu da hāngda khalei. Mikumo memory shulāka. Chiwui vang eina, Varivarawui shitkasang ithumwui naongarābingli, Prohowui phāzat hi, do this in remembrance of me and do this as often as possible. Phaningungkhavai, khi phaningunglu. Jishu Khristana ringkahaiya mirin chi, ithumli phaningunglu kajina chang. Kala awui mirin chi ithumli tamshukhavai. Ephesians chapter 5 wui verse 1 li pākhayang atam tharan, nathum Varewui kaluma naongarā ngasākahaiwui vang A thākhavai hotnā phalungra. Hili khipākha perfect leida ithum Prohowui table li marāmana. Kha Prohowui table li kharā atam tharan hi masingranglakha, ithumwui mirin ngayoyang ngasaklaga, ithumli ningkakharik chi leilaga, Prohowui table li chanrā ngasakngai. Kakhaneli wine, atar katheira. Hi Jishu Khristana ithumli krush tungli phuphayāmi kahai, ya? Heishokmi kahai, khamā chilaga ashee shokmi kahai chili mamalailu, ya? Bread hina, khamui hina, Jishu Khristana Avāvali kahāng khanganāwui amachutna. Kala takhatheiru hina ana sacrifice sākhamiwui amachutna. Chieina, morei makhaleiya Jishu Khristana, morei kaphunga thāda, morei kaphungabingwui krush chi ana phungmilaga, morei chi ana maphungsālala, ana kaphung thāda phungkhuimilaga, thimalomi khami manga eina, ithumwui morei kokmi kashap chi, awuili pangshap chi, chiwui eina kharāna. Chiwui vang eina ithumli, Prohowui table li kharā atam tharan, ithum morei kaphungana, ithum khangazanana, ithum makathukana. Chiwui vang eina Khristana ithumli thimalo khami chi phaningunglaga, ya, ningkakharik eina iwui vangna chongda, ningkakharik chieina chanrālu, ning ngashanlāk eina mirin hi ringlu, khiwui vang khala jiakha mirin hi ringphāphā kaji atam tharan, ningai khamai eina kupsangra. Ningai khamai eina kupkasang atam tharan, ya da, masāluike, mashungkhuile, masāluipaimana. Lazarus eina Abrahamwui khararchan thei, ya, marārangda khalei iwui shimruibingli khaung hāngmikhavai ya, no, maungluipaimana. Chili pao tamkathuiyabing zatdalei, athumna tamkathei chi khuisang kajiakha khuisangra da hānga chang. Chieina, mangkhamā mibingna, Ephesians chapter 5 wui 15 li kahāng thāda, mangkhamā mibingna, mangkhamā mibing mathāla, thangkhamei mibing thāda okthuilu kaji hi ithumli hāngngaidalei. Chiwui vang eina mirin ringda khalei hi ngasotnaobing, mirin hi atam kashurmanga. 2021 li ishi katāna. Chiwui eina, aja zingkum khani rākahaili khayang atam tharan, hili pamkasā ngasotnao kachungkhala relocate sāhaira. Shim khaungla, transfer kasāla, thuimānhaira. Kaikhana mawon sāthuihaira. Ithum hili khipākha permanent maleimana. Nana iva hili atam kasāngkha pamra jilapai. Kha thuikahaiya ngasotnaobing chila, hili kasāngkha pamra da athumla kapamna katāna. Kha nawui mirin, iwui mirin, ithumwui pāngli maleimana. Kaikhava, ot mangāna hāngkahai thāda, relocate sālaga, apam khangateili, city khangateili, or shimli unghaira, kaikhava mawon sāthuihaira. Nawui atam, akhama, khi rāra khi shokra matheimana. Chiwui vang eina, Varivarana ithumli, kashuna kaokthuida khalei atam tharan, Bangalore li kashu kapamda khalei atam tharan, Varivarawui ningyāng khungja lungli mirin ringlu, kala hili kapam atam tharan, sokhami ngasālu. Hebrew li hāngkahai thāda, stir up love and good works. Leikashi kala khamathā chi, nawui eina shokngasaklu, nawui eina kakai kanganang zaifai pam maningla, kha stir up. Vareshi ithumbingli Varivarana kakaso chi, nawui eina khamathā shokngasaklu jina. Chieina, arui Prohowui phāzatli marāranglaga, i zangda remind sāngai pava. Thuikahai atam, hapta, kachāng, zingkum hili, nana Varivarawui vang, nana avānao khangazan akhawui vang, nana khamathā sāmikahai otsak chi phaningung yangra. When was the last time that you did a good deeds for your brethren? Nana khamathā akha sāmikahai chi phaningung yangra, karan do. Nana Varivarāli, nawui manglārinwui vang, shimkhurwui manglārinwui vang, society wui manglārinwui vang, church wui manglārinwui vang, ithum yurwui vang, ya Varivarā da, yawi yawi da ngakaoda chāra tālaga, chāra popo tālaga, seihā sālaga nana Varivarāli, ya Varivarā da seihā sākahai chi karan do. When was the last time? Kaikhava, angayā zangla iya sāi zangleira, Varivarāna somiranu. Kaikhava, hapta khani, kachāng akha, kaikhava zingkum akha khaniwui mila zangsāpai. Oh, iya maphaningrar ture. Iva iwui vang, shimkhurwui vang, society wui vang, chāra tālaga, ya Varivarā da, Varivarāli seihā kasā, iya maphaningrar ture. Iya chikathā atamla malaihaira. Kaji ngasotnaola zangsāpai. Varivarāwui mangāli, Varivarāwui presence li rānganinglaga, nana Varivarāli chikathāwui chāra katāwui seihā kasā maleiakha, nawui manglā refresh masāpaimana, iwui manglā mamathānpaimana. Nana ayarli vāvāda zatlapai, nawui manglā sifura, iwui manglā sifura. Chieina ina arui Prohowui table li marāranglakha, when was the last time that you wrestled with God in spirit? Katharan khala, maphaningungli. Ishi church li Varivarāna chi sāngasakngai. Ishi church li Varivarāna chikathāwui kharinga church sāngasakngai. Chithākha Bangalore li chiho katāwui, hili katā hi maram maleila machihotāmana. Nali chiho katā hi nawui workplace li, nawui shākhi kho da Varivarāna chiho katāna. Nana chipa chi pura ignore sāhailaga, thāda nawui ngaranda khalei chimangli focus sāda leiakha, nawui atamna matheimakho. Kashuirak ngasotnaobing thuikahai thāda, mathuikapai maningmana. Chieina, we have to be prepared. We have to be alert. Varivarāna chi ithumli sāngasakngaina. Chiwui vang eina Prohona phazat Lord's Supper kasā, do this in remembrance. In remembrance jiakha look back. Kapai unglu. Nana katharan Varivarāwui vang khamathā ot sāhaira. Nana katharan Varivarāwui mirin atam tamshulaga, nana Varivarāwui khangazan avānaobingli ringchitheira khala phaningunglu. Prohowui phazatna hāngda khaleipa chi china. Look back. No? Chieina leishiya ngasotnaobing, ithumna Varivarāli chikathāwui wrestle kasā maleiakha, nawuili iwuili chingri kahai maleipaimana. Varivarāna ithumli aja Prohowui phazat khuikhavai hikathāwui khamathā atam chikāmida khalei hi Varivarāli ningkashi khamina ngasoda, ya Varivarā, okathui otli ngalangzarda, thāda zatsailala, nana arui ngathor Tangkhul Baptist Church Bangalore khokharumli rākāngasaklaga, ili nana nganaochaowui eina remind sākhami vang Varivarā nali ningshida, ithum chikathāwui ning phaning eina, kala arui hāngkahai chili, nana Varivarāwui vang khamathā ot masāhaisākha, Varivarāwui ningyāngkhaung mirinli maringngaisākha, Varivarāli nawui mirinwui vang, shimkhur mirinwui vang, longnaowui church mirinwui vang, manglārinwui vang, nana Varivarāli chāra tālaga seihā kasā maleihaisākha, Varivarāwui kapen nawuili maleipaimana. Varivarāwui kapen nawui maleipaimana. Ngalangzarlāka, ngalangzarserda lei. Kha ina yaokhamā kasā ina hāngngaipava, ngalang kazar chi zar theilāk eina zarsei. Khiwuivang zarkhala kajipa chi ithum theisei. Varivarāna ngalangzar ngasakngaili ngalang mazarla, nawui vested interest li nana ngalangzarda leiakha, nawui khanaowa atam rāhaira kaja atam tharan na ningngaimara kho, i ningngaimara kho. Chiwuivang eina Varivarāna ithumli Lord's table hili, ithumli arui ngathor thāda rāngasakda khaleipava, khamataiya kharin chiva khikhala jiakha, larger picture pa chi. Larger picture chiya khikhala jiakha, okathui hiva temporary na. Hi permanent place masālu. Katang mavaila pangki kajiwui vang ngashanvālaga, mirin hi theithangmeilāk eina ringlu. Chiwuivang eina mikumobing, nathum malailuihaora. Mamalaikhavai vang eina Jishu Khristana Lord's Supper hi institute sākhamina. Jishu Khrista okathuili kharā hi khiwuivang khala kaji hi mamalaikhavai. Chieina arui Prohowui phazat ithum khuikhavai sāhaosei, kha hi makhuiranglaga, ithumwui mirin ngayoyangsersa, phaningyangra. Varivarawui vang nana kaphā ot sākahai katonga chi refresh sāyangra. Kaphā ot sākahai maleilei. Ya, iwui manglārinwui vang, iwui shimkhur manglārin, church rinwui vang da, na chara popo tālaga seihā sākahai maleilei. Pastor akha sāda, iwui deacon bing sāda, staff sāda, women wui, youth wui kathānbing sāda, longnaowui vang chara tāsangkahaiya, wrestle sākahaiya, kayākha zangda leikhala? Vareshi akha sāda, ya, Varivara iva hakkhameiya longlila iva sharuk makhuirarthura. Kha nana ili mikahaiya iwui shimkhur hi, khanaowa zimiksholi katonga present sākhavai vang eina, ya, i gaharali, i preivali, iwui naongarābingli khamashung apongli zatkhavai da nana khukti zanglaga Varivarali wrestle sākahaiya. When was that time? Katharan to? Nawui ot ngalang kazārna chi atam mapaishok mararmada leiakha, ya, ningai khamang sāpaishina. Chikathāwui malung kharing leida, aja ina ngazanlāk sālala, ya, Varivara da seihā sālaga otram ngathāda lei. Chieina iwui concern, iwui burden, member binglila chi share sāngaina. Chieina Prohowui phazat khuikhavai ithum Varivarali kashuva seihā sāsa. Ning khangateina ngasoda, Varivarali nawui mirin kapeo yanglaga, nana kathāda seihā sāngai. Varivarawui manglā nali guide sāmi yalongli, ithum Varivarali akhon shoklaga ithum seihā sāsa, laga ina furor milaga, Prohowui phazat khuikhavai sāsa, seihā sāsa. Ya, kasā Akhava reikhamataiya Avā. Arui ngathor atam tharan Varivara nana leishilāk eina ithumli, Proho church li thanrāmilaga, Proho Varivara ithumli thāda seihā sākhavai, ithumwui mirin ngayoyanglaga, ya, Varivara nali nganaikhameiya ngavakmeiya mirin ringkhavai vang eina, Proho Varivara nawui phazat ithumli, Proho nana singkalo da kasokahai yalongli ithum arui singkhavai langchin sāda lei. Kha hi masingkaranglaga Varivara, ithumwui mirin ngayoyangda leiya. Ithumwui mirin Varivara nawui kharinga tuina ngahiaoyanglaga Varivara ithum compare sāda lei. Ya Varivara, i qualified sākha masā, Prohowui table li rākhavai i matik chākha machā, Varivara nana thei. Ithum yaovuna thei. Arui pung atam tharan nawui manglā ithumli ngahānda lei. Ya Varivara, ithum nawui ningyāng khaung mirinli maringmada, Proho Varivara mirin ringda leiakha, arui ngathor pung atam tharanda nana ithum saikorali, Proho ngahānkā ngasakngai, ning ngatei ngasakngai, nguihaola, mashungkhui ngasakngai. Varivarava ning khangateibingli ngaraida khaleiya, Varivarava katharan hanungni khala da Varivara honda khaleiya, Proho Varivarana shimānda khalei yaonaobingli yaoshim ungzangkhavai malung ringlāk eina pānglamlaga ngaraida khaleiya Proho Varivarana. Chieina arui, Proho, ithum Prohowui phazat hi makhuiranglaga, Proho ithum nali seihā sāda lei kho. Ithum khipākha nawui mangāli qualified kasā maleimana. Kha Varivara, krush tungli tāmikahai ashee china ithumwui khayon pāng pheomilu. Ithumwui khangazan, ithumwui makathuk, ithumwui ningai khamā, ithumwui ningkachot, maikashi saikora arui pung atam hili, Jishu Khrista nawui lukhamashan pheichingli khuirāda lei. Ya, i matik machāmana. Prohowui kathara phazat hili shokhuida matik machāmana. Kha Varivara, ili kalumashanmilu da nawui naongarābingna khangathā makali Varivara nali ngahuida khalei seihā khon nana shāmida, ya Varivara nana kasomilu. Hi khuikasing eina khipālikhala phasāli, ningli, manglāli kakhanang sikafu mangasāranu. Kha hi khuikasing eina, ya, phasārin, manglārin refresh sālaga, Prohowui ningyāng khaung jalongli lungsangmeida, lungtummeida, active sāmeida, ithum ringshapkhavai nana sokhamiya mikahai Varivara nawui khongkhai ngasāngasakmilu. Asāwui tungli, ashee tungli nana somirarlu, saikora hi ningkashi khamei eina ngasoda, Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Usherbingna khanganingkāmilu, mangāshong kharāmilu.